Hello, hello, chavales. Hello, hello, hello. Bienvenidos a un nuevo vídeo más al canal. Y para los que vieron el último vídeo, pues dije que hablaría sobre la próxima arma que sale mañana, cuyo nombre no sé muy bien cómo se dice, Maxkeleon Rifle, así es su nombre o algo así. Pero bueno, gente, es lo de menos. Mañana veremos cómo se llama. Y bueno, hablaremos de sus funciones que tiene, ya que es media parecida a la escopeta de desfile. De fondo estaréis viendo un gameplay con el rifle stick. Y también mañana saldrá el paquete de Blackbeard Gear, que depende de lo que cueste haré o no el review. Así que gente, vamos al vídeo sin más hablar. Bueno, chavales, uy, pero qué más se está viendo. Buah, me hace falta calidad en esto. Pero eso da igual, gente. Lo que no le falta calidad es la nueva arma que vamos a ganar la semana que viene. Y que fuentes cercanas a DL, pues según eso, pues dicen que estas serían las estadísticas de esta arma, 3 en todo. Y bueno, Roy Gamer en uno de sus vídeos dijo que esta arma tendría 4 formas de utilizarse dependiendo de la máscara que te pongas. Y las más obvias son las de francotirador y asalto. Las otras dos pues las veremos mañana. Pero también sabemos que según esta foto, llevando la máscara de esta semana, pues se convertiría el arma en un francotirador. Y hablando de Roy Gamer, me lo topé la semana pasada, aunque no sé si es una copia o el verdadero Roy Gamer. Pero bueno, eso, gente, da igual. Y bueno, según yo, una posible habilidad de esta arma sería equipándote la máscara que se ganó en la primera semana. Reduciría el daño otra vez el daño, me he equivocado. Llevando la máscara de la primera semana que se ganó en este evento, pues reduciría el tiempo de recarga en esta arma. No se sabe todavía nada de las balas ni nada de eso, aunque sí la agilidad, la precisión y el daño y todo eso, que es de 3 en todo, como vimos anteriormente en la foto. Y bueno, gente, la otra forma de utilizar esta arma no la sé muy bien, porque no la veremos mañana, gente. Y si te ha gustado este vídeo, dale like, suscríbete, y si eso, traeré el paquete y su review que vendrá mañana. Ahora sí, de hecho esto, gente, nos vemos en la próxima. Chao.